Phaidi. Are tongo de. Delhi o. Tong, tong. Kormochari rok lai nukjak ba. 1.5 bosor hai choli tongo do, ani bahamjwkno rape khailaiwi, rape case choli tongo tabuk. Rape kono siya khaio, kono siya bai bim khaio. Ongko ani bahamjwkno. Hwnkhe aboni hoiteno ongko ano nogo thangwi somni humki dumki rio, somni no iko tak nogo thangwi buo togo. Ano miyao ang miyao hapan phaiwi agonwi ang ongko nogo yakung yak sui aswk tongma se ano birin joto phaiwi abino gusi riwi lathi riwi ano bui togwi ang tong maliya. Khasiya wngkha ang kok se sai maliya. Ang tong khe nogo tongnai hino. Acha, kaham khe sagadi. Ang tong khe gramo tam khe tongsinai, nogo tam khe tongsinai, norokno bichar khai ridi. Nono para kha borok ba? Ani para khe thaklo ba. Nono khe tamni bagwi bukha ba borok? O case ni dara tei tang case pai riya hinwi buo ano. Tamni bagwi nwng khe case khaikha? Ani bahamjwk rape khaijagwi, ani bahamjwk tong, bahamjwk case khai, case khaio. O bahamjwk ni case ni hoite no. Case khai hwnwi nono sasti rio, amtwi da? Sasti rio ano. O rape khainai rok. Khainai rok. O rape khainai kha khaja khaliya, o tabuk, o rape wngko ni buyung song si wngko khaio. Ani buai se kwlaio amo birin rok tong hwnkhe. Amo se somni no iko tini bo phung gaiwi chuwak nungwi somni no daily no chirikhogwi kutugo sindal, khanki, abini besiri besiri kok amtwi rok hini ano somni no kutuk khaio. Acha, rape khainai khe sabo khai? Konis ya khaio. Konis tamo bumung, Konis ni? Konis ni full bumung tamo? Debbarma na? Wansa bwsa se kongko, Konis Deb. Konis Deb. Tei khoroksa khe? Bim. Bo bo wansa no? Wansa ya, bo khe Bim Debbarma. Bahai khe rape khaijak tong, boro thangwi rape khaijak tong? Omo hwnkhe borok kamo thanglaimani. Kam khailaina thangtani, hwnkhe kam khaina thangtani, hwnkhe o din hwnkhe kam ses hinwi o Konis ya no bongni hugo thamani, hwnkhe kam paikha hwnkhe chwng kisa oko phuti khailainani hinwi kisa picnic rok chalaina hinwi chalaithani hwnkhe o beer kisa nwnglaikha bung. Mangso rok naharwi ta. Mangso rok naharwi beer kisa nwnglaikha bo. Nwnglaithani hwnkhe ani bahamjwkno beer kisa khuri chada busugo riwi kharikha bung. Khanma hwnkhe no khasiya wng thangwi borok bongni gari bo tongo. Gari o twi haikha hwnkhe gari tumani nogo tuhuni phainai hinwi gari o tuphung. Gari tukha hwnkhe gari o, gari ni oso ongkhor riliya. Biyang bo lai riwi twlangwi gari bisingno bono kwnwi kwnwi jono waisa kai rape khailaikha bung. Rape khailai hwnkhe bokhorok khasiya, olo kai bwsajwk bo tongo logi o. Bwsajwk kapkha bung hwnkhe bwsajwkno khe temasa wngko jam amo khai sip chari chari bani tong phung. Hwnkhe bo a kaisa bo phangsio phangsiya wng phai phuru kha hwnkhe oro boro wngko ano tu hinwi sakha bo hwnkhe ang hwnkhe bini para khe Lemosora o ani bahamjwk para hwnkhe. Hwnkhe Lemosora o, Lemosora o hwnkhe Lemosora o hwnkhe mo biyang sopaikha hinwi bo aphuru sikha hwnkhe, ano oro ongkhorwi kwlangdi hinmani ongkhorwi kwlangya hinwi. Teisa gari o no dai twi akonwi nogo tikhlai riya. Teisa o kam khaima bari bwkha bono lairwi twlang thangkha bung. Lairwi twlang mani hoiteno amo bwtwrwng choya takha ano mang, ano mang, ano mang sindal khanki. Acha, nini bwsajwk, mane nini bahamjwk ni bini khe chwla da tong? Tongo. Chwla khe kuno bwsai rok khe? Bwsai rutuk suka, rutuk suka. Bwsai le boro tong? Hwnkhe bwsai aphuru khe para o no. Tabla boso boro tong bwsai? Ta khai bwsai kwrwi kha baire o thangkha. O rape khna, rape khwnwi khnawi da baire thang nini, nini bwsala? O rape khai akonwi oiko case test wngma pore no bo hwnkhe Baireo kam khaina hin thangkha ta. Chwngla kwrwi bwla, kwrwi rang puisa. Bisi bwswk rok laikha? Omo hwnkhe tabuk 2 bosor no kana nai tongkha. To 1.5 bosor laikha ta. Hwnkhe tabuk khe norokno case rwo hwnwi sasti rwo, amtwi da? Sasti rwo, chwngno sasti rwo. Tong nogo twi bo masa rok ya, twi ani bwsai. Oko buhayungni no ani oko sala no kwlaio do, ani buprang rok no. Twi sarok tongma bo twi sarok riya hinwi. Twi sarok riliya ta khai jaga ma khainiya hino, nogo ma tongniya hino, o nogo tongkha hwnkhe kosoni kosok ta khai tarnai hino, atwi mang somni no. Amo khe sabo hwnai khe sabo? Amo hwnkhe Birin Dotto hinai, ani buai no kwlaio amo. Hwnkhe borok khe pal pal somni ni hinlai paio, salai paio. Ang khai saichung. Bo khe tamo sa manage khaidi mane, amo songsodon khaidi, amo hai ta. Amtwi hai khaidi hinwi sana hin phaikhe borok walai kaisa si naiphaikhe bo swkang. No, age case da rikha boni mung. Ongko samni mung ri. A je rape khainani mung. Amo rape khainani mung ri da. Rape khainani mung ri to case tongo. Ongko commissioner tong no ta rape khainai rok. Hwnkhe police rok kuno amo action naya da. Borok hwnkhe case choli tongo tabuk. A police rok bono horo do romkha case kuno action do na. Rombui abono borok court o twlangwi wngkha o 2 mas da 3 mas da bwswk tong yok hai kha. Hwnkhe chwng amoni bagwi case ni bagwi bo chwng wngkha ya. Samung khaina thangmani. Abo o case no tisana bagwi no ano somni no nogo thangwi case rosai ridi hinwi ano buio togo. O case no rosai riya khe ang nogo se ma tongniya phung. Ani nok nukhungo ma tongniya phung, jaga ma khainiya phung. Supply twi to sarok tongmani sarok riliya. Hwnkhe abono norok no bichar khai ridi, salai ridi. Ang tam khai tongna. Ang lukuno bichar naio ta. Samung khaina thangma tam samung khaya ba? Bari rogo no samung khaio. Bari rogo.